Omo hwnkhe bai tabuk Flipkart ni manwi sokaijak bini, tabuk unboxing khainai naibidi. Norok nugwi manai, naitongdi. Biscuit sopaikha, biscuit naidi. Yango naidi. Tam tam kok khanai di bini aroni. Oh my yo. Ekdom marjar bo. Omo khe soya sauce bo. Tai tamo tongkho. Oh. Tai tam tongkha bini, teibo kokna tongkha kakani. Cha pata phaijak kha khe. Kashmiri lal. Oh ma. Last tongkha last. Oh ma, omo tam se bo. Yang se phunuk gede omo tam bom tei. Laddu. Oh my yo, laddu na besan ka laddu. Omo jotono online twi order rwmani grocery. Yango tongo bai. Order rwmani naidi ko yango. Iko nok tabuk nugwi manai dining table ni oko carpet tabuk iko unboxing khai tongo nwng bwskango bai Flipkart ni order rwmani dining table ni carpet bojanai sakani. Hwnkhe tabuk nokno phunuknai unboxing khai iko nainidi onek carpet quality kaham. Ekdom norok bo jodi carpet nangwi tongkha hwnkhe dining table ni order rwi mano Flipkart twi onek kaham kaham tongo. Nokni je hamjakmani colour norok choice khai order rwi mano aswkno.